Aññí yó sai, onorá yó só. Aijji goi añára aziya kurbanor nomasore foribolla. Añára nomasore céc gorí añára bekkún kurbani hólat máde zaiyum boi. Kiyólla añára gurure honilla gorí zogoráibo yián añára aziya bidiyó máde saiyum. Aziya añárar bekkúne mozolum Rohingya koume Allah taalar borhot loiyóre añára bekkúne guru hólar máde dókkol diyóre honilla gorí gurure zorgorádde tóile sai, aññí yó sai, onorá yó só. Macállah, bicí cúndor gorí gurure zogoráiya óiye, rokto honilla gorí aiyér, onorá só. Gurure zogorái baade abar gurur sam ókkol honilla gorí cúndor gorí tará elár gurure só. Abar uggúa gurure zogorár añárar Rohingya komiuniti báiyainde. Areggúa guru fáladde honilla gorí giyang loiyóre fálaiyé, onorá deikkó. Areggúa zogoráiyóre cúndor bafe honilla rokto cúndor sáte dahá zar. Aró murubbi ókkole gurure eládde honilla gorí cúndor lager só báiyain. Mozolum Rohingya báiyain ókkol dua goró añárar báiyaindólla, ze tará gorí faijjé ar gorí nofade etaráre gorí gondháre talac goríba buli acá gorír. Toi kurbanir hólar máde honilla gorí thaik diyóre cúndor gorí gurure gussó ókkol rakíbolla toiyar goijjé. Gussó ókkol bekkún dola gorí aijjé, onorá só. Modotor máde asé, hefazotor máde asé Rohingya komiunitir báiyain ókkol. Guru ókkol honilla gorí théng ókkolore gussó ókkol aládde onorá dekór. Báiyainde bicí mehénnot ókkol gorár máde asé ar honilla cúndor lage onorá só. Mozolum Rohingya báiyain ókkol decór baáre ar bútore onorá fottíggua báiyainde kemor máde honilla gorí guru ókkolore zogorái kurbani goré yián onoráre daháibolla buli aziyar bidiyogán goijjí onorállai buli. Añárar bidiyore saiyóde yiánolla buli onoráre bicí cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.